Bonjour à tous, amoureux des belles histoires. Installez-vous confortablement, car aujourd'hui, je vais vous emmener dans un voyage au cœur d'une forêt, où les arbres murmurent des secrets, et où la magie sommeille sous chaque feuille. Il était une fois, dans un petit village niché au bord de la forêt des soupirs, une jeune fille nommée Elara. Elara n'était pas comme les autres enfants. Au lieu de jouer dans les rues, elle passait ses journées à écouter le vent, persuadée qu'il lui racontait les histoires du monde. Les villageois la trouvaient étrange, mais sa grand-mère, elle, souriait avec bienveillance. « Écouter le vent, c'est écouter son cœur », lui disait-elle souvent. Un jour, une tristesse étrange s'abattit sur le village. Les rires se firent rares, les couleurs parurent plus ternes, et même le pain semblait avoir perdu sa saveur. Personne ne comprenait pourquoi. La grand-mère d'Elara, le regard tourné vers la forêt, soupira. C'est le souffle de la forêt. Il a perdu sa mélodie. Sans elle, la joie du village s'éteint. Déterminée à ramener le bonheur, Elara décida d'entrer dans la forêt des soupirs, là où personne n'osait s'aventurer. À peine eut-elle fait quelques pas, que les grands arbres semblèrent se refermer sur elle. Le silence était lourd, pesant. Mais Elara n'eut pas peur. Elle ferma les yeux et se concentra, non pas sur ce qu'elle voyait, mais sur ce qu'elle pouvait entendre au-delà du silence. C'est alors qu'elle perçut un son minuscule, un sanglot à peine audible, fragile comme une goutte de rosée. Elle suivit cette plainte discrète et arriva dans une clairière baignée d'une douce lumière. Au centre se trouvait un tout petit oiseau, aux plumes couleur de l'arc-en-ciel, mais dont le chant était brisé. C'était le mélodien, l'oiseau légendaire dont le chant donnait vie et joie à la forêt et au village. « Pourquoi pleures-tu, petit oiseau ?» demanda doucement Elara. L'oiseau la regarda avec ses yeux brillants de larmes et murmura d'une voix qui ressemblait au froissement d'une feuille. « J'ai perdu ma chanson. Un chasseur d'échos est venu et a capturé ma plus belle note. Sans elle, je ne peux plus chanter la joie. » Elara comprit alors. La joie n'était pas quelque chose que l'on pouvait posséder, mais quelque chose que l'on partageait. « Ta chanson n'est pas perdue, » dit-elle avec une certitude nouvelle. « Elle est juste un peu seule. Laisse-moi chanter avec toi. » Elara commença à fredonner. Ce n'était pas une chanson compliquée, juste une petite mélodie simple que sa grand-mère lui chantait pour l'endormir. Une mélodie douce et pleine d'amour. D'abord hésitant, le mélodien se mit à gazouiller, ajoutant une petite note par-ci, une trille par-là. Leurs deux voix, si différentes, s'entrelacèrent pour créer quelque chose de nouveau, d'encore plus beau. Peu à peu, leur duo grandit en puissance. Les arbres se mirent à frémir, non plus de tristesse, mais de plaisir. Les fleurs se redressèrent, les couleurs devinrent plus vives. Un souffle chaud et joyeux parcourut la forêt, s'échappa des bois et vint caresser les maisons du village. Au village, les gens s'arrêtèrent, surpris. Une femme se mit à rire sans savoir pourquoi. Un enfant se mit à danser. Le boulanger sortit de sa boutique en humant l'air. Le pain sent bon à nouveau. La joie était revenue, portée par le vent, par cette nouvelle chanson née de l'union d'un cœur pur et d'une mélodie retrouvée. Elara rentra au village au crépuscule, le cœur léger. Elle n'avait rien rapporté de matériel de la forêt, mais elle avait ramené quelque chose de bien plus précieux. La preuve que même la plus petite voix, lorsqu'elle est remplie d'amour et de partage, peut ramener la lumière dans le monde. Et depuis ce jour, chaque fois que le vent souffle dans le village, les habitants sourient, car ils savent qu'Elara et le mélodien sont en train de chanter ensemble, quelque part au cœur de la forêt des soupirs. J'espère que ce petit conte vous a plu et a mis un peu de magie dans votre journée. Si c'est le cas, n'hésitez pas à laisser un petit pouce en l'air et à vous abonner pour ne manquer aucune de nos prochaines histoires. Prenez soin de vous et à très bientôt.